Kartę otrzymałem od firmy Nvidia, nie ma to jednak wpływu na wyniki testów, które były przeprowadzone przeze mnie samodzielnie i niezależnie. Nvidia zasugerowała jedynie gry, które powinny w teście się znaleźć jako przykłady działania technologii DLSS 3. Cześć, ja nazywam się Krzysztof Energik-Micielski, a to recenzja karty Nvidia GeForce RTX 4080 Founders Edition. Zapraszam. Wreszcie generacja kart Nvidia z serii 4000 zawitała w naszych komputerach. Przyznam, że czekałem na nią z wielką niecierpliwością. GPU, które pozamiatało nie tylko mocą, ale i pomysłowymi technologiami zawartymi w środku. Nvidia GeForce RTX 4080 to potężna karta, nie ma co do tego wątpliwości. Nie dość, że zostawia poprzednią generację w tyle pod kątem wydajności, to zaskakuje niezwykle wysoką kulturą pracy oraz niespodzianka niskim poborem mocy, nawet w stosunku do poprzednika, czyli 3080. I w ramach testu z tą właśnie kartą zrobię porównanie. Karta jest ogromna, 3-slotowe, prawie 2-kilowe monstrum robi wrażenie. Wersja Founders Edition charakteryzuje się podobnym rozwiązaniem chłodzenia jak w 3080. Mamy dwa, tym razem sporo większe wentylatory po obu stronach karty. Wentylatory są półpasywne, oznacza to, że jeśli nie gramy albo nie wykonujemy czynności wymagającej mocy karty, pozostają one w spoczynku. Gdy odpalamy grę, zaczynają się obracać. I tutaj ciekawostka, wbrew pozorom, płytka PCB karty nie jest specjalnie duża. Główny wpływ na rozmiar karty ma właśnie system chłodzenia. Na śledziu umieszczono 3 DisplayPorty w standardzie 1.4a i jedno HDMI w standardzie 2.1a. Na górze karty znalazło się złącze zasilania. W odróżnieniu od 4090 dołączona w pudełku wtyczka ma rozgałęźnik na 3 kable i 3 linie zasilania powinny być puszczone osobno z zasilacza. Ciekawe, bo 3080 miało większy pobór mocy i miało rozgałęźnik na 2 kable, nie mniej. Jak pokażą testy i sami będziecie mogli sprawdzić, pobór mocy w 4080 zaskakuje i to bardzo pozytywnie. Jeśli chodzi o temperatury, karta w sumie ani razu nie przekroczyła 65 stopni Celsjusza. Jeśli chodzi o parametry, jest to karta oparta o architekturę Ada Lovelace wykonaną w technologii 4 nanometrów. Mamy tutaj 16 GB pamięci GDDR6X o taktowaniu 1400 MHz. Bazowa częstotliwość zegara GPU wynosi 2,21 GHz, a w trybie Boost 2,51 GHz. Karta wyposażona jest w 9728 procesorów CUDA, 307 rdzeni Tensor i 79 rdzeni RT odpowiedzialnych za śledzenie promieni. TDP karty wynosi 320 W według producenta, a wymagany zasilacz to 750 W. Maksymalna temperatura GPU wynosi 90 stopni, ale tej temperatury nigdy pewnie na karcie nie zobaczymy. Wymiar wersji Founders Edition to szerokość 137 mm i długość 304 mm i lepiej przed zakupem sprawdzić swoją obudowę. W dobie popularności płyt Micro ATX i niewielkich obudów można się srogo zdziwić. Oczywiście karta 4080 to też zawarte w środku technologie jak DLSS 3, o którym szerzej za chwilę, Nvidia Reflex do minimalizowania opóźnień, czy podwójny encoder AV1, o którym opowiem w dalszej części testu. Czym jest DLSS 3? Zacznijmy od tego, że DLSS 2 i DLSS 3 to są dwie zupełnie różne funkcje i przede wszystkim DLSS 3 nie jest, i jeszcze raz podkreślam, nie jest następcą DLSS 2. Ma on za zadanie wspierać DLSS 2 lub odwrotnie, DLSS 2 ma wspierać DLSS 3. Już wyjaśniam, o co chodzi. Oczywiście DLSS 3 może działać niezależnie od DLSS 2. Dobra, więc tak. Funkcja DLSS 2 działa na zasadzie powiększania klatki. Na przykład klatka jest natywnie renderowana w 1920 na 1080 pikseli. Następnie dzięki rdzeniom Tensor i algorytmowi sztucznej inteligencji jest upskalowana na przykład do 2160p. W zależności od presetu DLSS 2 klatka ma różną wielkość natywną. Zazwyczaj na przykład dla Ultra Performance jest to 720p. DLSS
3 z kolei upłynnia obraz, wkładając pomiędzy dwie klatki trzecią klatkę w oparciu o wektor ruchu i ponownie przy wykorzystaniu rdzeni tensor i algorytmu AI. Ta nowa klatka jest całkowicie generowana przez sztuczną inteligencję. Ładnie to wyjaśnię na Cyberpunku. Przy czym jest to wersja specjalnie przygotowana pod DLSS 3 i benchmark nie zlicza poprawnie klatek, zlicza tylko te natywne, natomiast mój benchmark, który widzicie w rogu, pokazuje już prawidłową ich ilość. Mocno to nam pomoże. Natywna rasteryzacja Cyberpunka w 2160p bez dodatków DLSS, czyli dana gra jest renderowana w 2160p, nic nie jest do niej dodawane, kropka. Gra osiąga na presecie detali Ray Tracing Ultra 27 klatek na sekundę. Jeśli użyjemy czystego DLSS, jak zapewne łatwo się domyślić, ilość klatek mniej więcej się podwoi. I tak się dzieje. 47 klatek na sekundę. Jeśli dorzucimy do tego DLSS 2, na przykład na presecie wydajność, czyli klatki są renderowane w niższej rozdzielczości, a pomiędzy nie jest wkładana kolejna klatka, i tutaj przyznam, że nie wiem, czy algorytm działa w tą stronę, czy odwrotnie. Ale jeśli połączymy obydwa DLSS-y, uzyskamy wynik 98 klatek na sekundę. Także jeszcze raz podkreślę i warto o tym pamiętać, bo różne bzdury na necie krążą. DLSS 3 wspomaga DLSS 2 lub odwrotnie. Klatki są renderowane natywnie w niższej rozdzielczości i dodatkowo pomiędzy nie jest wrzucana dodatkowa klatka. Dlaczego zdecydowano się na takie rozwiązanie? Już wyjaśniam. Bottleneck, czyli wąskie gardło. Problemem, który Nvidia musiała rozwiązać, było wąskie gardło na procesorach i nie na 10-letnich CPU, ale na najnowszych. Karta jest za szybka w stosunku do procesora. Widać to na przykład świetnie w Destroy All Humans 2 Reprobed. Zazwyczaj utylizacja karty jest na poziomie 97-99%. Oznacza to, że karta wypluwa klatki, ile fabryka dała. Ale jeśli utylizacja spada poniżej, widać, że procesor nie wyrabia z ilością danych potrzebnych do generowania klatek przez GPU. Dlatego zobaczymy to nie tylko w utylizacji, ale i w poborze mocy, no i oczywiście w temperaturach. Najzwyczajniej mówiąc, GeForce się nudzi, czekając aż procesor przetworzy dane potrzebne do wygenerowania kolejnych klatek. A więc w Destroy All Humans 2 w 2160p, niezależnie który preset DLSS 2 wybierzemy, ilość klatek będzie bardzo do siebie zbliżona, bo CPU i tak nie przerobi ich więcej. Dlatego, aby zniwelować wolniejsze generowanie informacji przez procesor, GeForce generuje klatki, aby pozbyć się bottlenecka, co niestety też nie do końca zawsze się sprawdza. Po uruchomieniu DLSS 3 zauważcie, że ilość ramek wzrosła, ale też nie dokładnie dwukrotnie. Wniosek. Testy karty serii 4000 nie ma sensu robić w rozdzielczości poniżej 2160p, bo właśnie nastąpi wąskie gardło na CPU i nie wskoczy powyżej pewnego pułapu i nie uzyskamy wymarzonej i oczekiwanej ilości FPS-ów. I druga sprawa. Aby cieszyć się ogromną liczbą ramek na sekundę, no niestety trzeba mieć mocne CPU. Inaczej procesor zdusi to, co robi GeForce. Dlatego testy powtórzę za jakiś czas, używając najnowszego CPU od Intela 13900K w połączeniu z płytą Asusa na Z790 i RAMem DDR5. Nie sądzę, że rozwiąże to problem całkowicie, ale na pewno zmniejszy bottleneck. Okej, jaka platforma testowa? Tak na szybko, bo mamy naprawdę dużo informacji do przetworzenia. Procesor 12900K o taktowaniu 5100 MHz w trybie Boost. Niepodkręcany, chłodzony Noctuą NHD15. Do tego płyta Gigabyte Aorus Elite AX na chipsecie Z690. 64 GB pamięci RAM DDR4 G-Skill Trident Z o częstotliwości 4000 MHz. Gry były instalowane na dysku SSD Samsung 980. Wszystkie testy były przeprowadzone w 2160p na maksymalnym ustawieniu detali z wyłączonym V-Synciem i limiterem klatek, chyba że powiem, że było inaczej. Zacznijmy od testów syntetycznych, czyli 3D Mark, który wciąż jest wiodącym benchmarkiem na rynku. W Time Spy Extreme, który nadal jest wymagającym testem nawet dla najnowszych GPU, karta poradziła sobie świetnie. Ale zwróćcie uwagę na pobór mocy i temperatury dwóch generacji kart. To naprawdę daje do myślenia. Na teście uzyskałem 12 058 punktów, co stanowi 49% wzrost wydajności karty nad 3080
3080. W zwykłym TimeSpy uzyskałem 22 529 punktów, co stanowi 42% wzrost szybkości karty. W Ray Tracingu karta okazała się o 80% szybsza od poprzedniej generacji. Postanowiłem przyjrzeć się teraz Port Royal z kilku powodów. Nadal możemy testować w nim DLSS 1, DLSS 2, ale i już DLSS 3, aby zobaczyć, jak poradzi sobie karta w stosunku do poprzedniej generacji. Wyniki na DLSS 1, którego w zasadzie już się nie używa, wyglądały następująco. Zwróćcie uwagę, że na czystej rasteryzacji uzyskałem wzrost na poziomie 61%. Dalej, DLSS 2, który testowałem na 3 podstawowych rozdzielczościach: 1080p, 1440p i 2160p, dodatkowo z każdym presetem, czyli wydajność i jakość. Wyniki wyglądały następująco. Średni wzrost wydajności DLSS 2 względem 3080 wynosi 52%. No i na koniec wisienka. DLSS 3, którego nie miałem jak porównać z kartą 3080, więc wrzucę tylko same wyniki, w zasadzie tylko dla 2160p. Testowanie pozostałych rozdzielczości nie miało już sensu. Ostatnim testem jest nowy test Speedway, który ma zastąpić TimeSpy'a, który łączy śledzenie promieni z tradycyjnym renderingiem. Test jest przeprowadzany w 1440p. Karta 4080 okazała się szybsza o 62% względem 3080. Kolejne testy przeprowadziłem na popularnym Blenderze i V-Rayu, używając odpowiednich benchmarków. Na Blenderze karta okazała się średnio o 90% szybsza w odbliczeniach. Na V-Rayu uzyskałem podobny wynik: 97% wzrost wydajności względem 3080. Benchmarki benchmarkami, ale jak sprawują się gry? Przetestowałem kartę na kilku najnowszych tytułach ze swojej biblioteki. Zacznijmy od 2 gier, które oryginalnie pokazały się na PlayStation. Na początek Uncharted 4. Gra nie obsługuje na tę chwilę DLSS 3, ale obsługuje DLSS 2. Test zaczynał się początkiem pościgu na Madagaskarze, a kończył wybuchem drugiej ciężarówki. Rozdzielczość 2160p, wszystkie detale zostały ustawione na ultra. Zwróćcie uwagę, że na wyłączonym DLSS, czyli na czystej rasteryzacji, karta okazała się mocniejsza aż o 93%. Kolejne presety DLSS 2 również przynosiły znakomity wzrost wydajności. Jeśli zastanawiacie się, czemu na ultra wydajności wzrosło jedynie o 47%, odpowiedzią jest ponownie wąskie gardło na CPU, co widać w utylizacji i temperaturach karty. Niemniej karta w Uncharted 4 poradziła sobie znakomicie. Kolejnym tytułem jest God of War. Ponownie 2160p i wszystkie detale na ultra. Test rozpoczynał się ostatnią sekwencją walki z Baldurem, a kończył na wejściu Kratosa do domu. Wyniki prezentowały się następująco. W tym przypadku widać mniej więcej 50% wzrost wydajności względem 3080. Ale pamiętajmy, że ta gra też nie obsługuje póki co DLSS 3, więc jeszcze dużo może się tutaj zmienić. Sprawdziłem Red Dead Redemption 2. Pomimo kilku lat na karku, gra ma mordercze wymagania sprzętowe i niewiele osób ma taki komputer, aby pograć w tytuł w komfortowej liczbie klatek na sekundę, nie wspominając już o 2160p. Użyłem wbudowanego growego benchmarka, ustawiając suwak detali w 3 pozycjach: minimum, maksimum i pośrodku, dzięki czemu miałem detale niskie, średnie i wysokie. Sprawdziłem grę dla rozdzielczości 2160p ze wszystkimi presetami DLSS na wszystkich ustawieniach detali. Wyniki wyglądały następująco. Niemal w każdym presecie DLSS licznik klatek niezależnie od detali wskazywał grubo ponad 100 fps. Poniżej 100 klatek uzyskałem jedynie na czystej rasteryzacji w rozdzielczościach 1440p i 2160p, ale te wyniki też nie były jakieś dramatyczne. Zwróćcie uwagę na skok wydajnościowy na niskich detalach bez DLSS. Rewelacja. Najbardziej interesujący mnie wynik to oczywiście najwyższe detale i preset jakość, gdzie pokazało 109 klatek na sekundę i było 56% wzrostem wydajności względem 3080. Pozostałe wyniki mniej więcej utrzymywały się na podobnym poziomie. No dobra, zajmijmy się teraz ciekawym przypadkiem: Destroy All Humans 2. Test opierał się na polataniu kryptostatkiem, zburzeniu 2 budynków i podpaleniu budynków na terenie całej dzielnicy. Co ciekawe, różnice między 3080 a 4080 były jedynie
aktualnie na poziomie kilku procent, poza czystą rasteryzacją, gdzie wzrost był 20%. Ale czemu tak nisko? O co chodzi? Spójrzcie na temperatury i utylizację GPU. Pokazuje, jak biednie gra jest zoptymalizowana. W kilku testach nawet 4080 był słabszy niż 3080. Jednak jak wspomniałem, tutaj problemem jest wąskie gardło na CPU, a bardziej bardzo kiepsko zaprojektowana gra. Zwłaszcza, że nie mamy tutaj ani śledzenia promieni, ani jakiejś wybitnej oprawy. Ale rozumiem, czemu Nvidia wybrała tą właśnie grę, bo fajnie pokazuje, jaką robotę w tym wypadku robi DLSS 3. Po uruchomieniu tej funkcji ilość ramek wskakuje w każdym teście grubo ponad 100 klatek na sekundę. Widać, że generowanie klatek w grach kiepsko zoptymalizowanych jest świetnym rozwiązaniem, ale jak się domyślacie, jest też mieczem obosiecznym i myślę, że doskonale wiecie dlaczego. Oby tylko deweloperzy nie podchwycili tej myśli. A Plague Tale Requiem to świetny tytuł, ale ponownie posiada mordercze wymagania. Dobrą wieścią jest to, że obok DLSS 2 wspiera też DLSS 3. Test polegał na przebiegnięciu ostatniego segmentu w mieście do budynku, w którym Amicia miała zamieszkać. Detale oczywiście ustawione na ultra, rozdzielczość 2160p. Jak ogromne gra ma wymagania, pokazuje sama rasteryzacja bez DLSS, gdzie gra nie uzyskała nawet 60 fps. Uruchomienie presetów DLSS dało bardzo przyjemny wzrost klatek na sekundę i karta okazała się średnio o 42% szybsza od 3080. Uruchomienie DLSS 3 dało potężny przyrost płynności. Każdy preset uzyskał sporo ponad 100 klatek na sekundę. Mój ulubiony, czyli preset jakość, 111 fps, co jest znakomitym wynikiem. Zastanawiałem się, jaką wisienkę zostawić na koniec, ale zdecydowałem, że nie będzie to Cyberpunk 2077, o którym opowiem teraz. Cyberpunk dostał specjalną wersję, póki co beta, która umożliwia uruchomienie DLSS 3. Testy przeprowadziłem na wbudowanym benchmarku, który jest niezwykle problematyczny, ale w końcu udało mi się go okiełznać. Testy przeprowadziłem na 2160p, na każdym presecie detali, z każdym presetem DLSS. Zacznijmy od rasteryzacji, czyli bez sztuczek Nvidia. Na rozdzielczości 2160p i detalach ray tracing wysoki uzyskałem, uwaga, 27 klatek na sekundę. Wydaje się to niewiele, ale jest to 286% wzrost względem karty 3080. Ogólnie tryby bez DLSS z włączonym ray tracingiem dają mocno popalić GPU, ale mówimy tutaj o czystej wydajności RTX-ów, no a druga sprawa, nikt na takim szalonym trybie nie będzie grał. Więc nie patrzcie tyle na same FPS-y, ale na wzrost procentowy względem poprzedniej generacji. Teraz testy z wykorzystaniem tylko i wyłącznie DLSS 3 i generowanie klatek, ale bez skalowania DLSS 2, czyli tylko DLSS 3. Wzrost płynności jest spory, ale nie możemy tutaj mówić o dublowaniu klatkarzu. Niemniej, jeśli ktoś nie lubi DLSS 2, na Ray Tracing Ultra można wycisnąć 47 klatek. Gdy odpalimy do tego jeszcze DLSS 2, widać już w pełni magię Nvidia. Przy okazji nie patrzcie tutaj na licznik klatek Cyberpunka, bo nie działa on jak powinien i nie pokazuje klatek stworzonych przez sztuczną inteligencję. Preset jakość na Ray Tracingu Ultra uzyskuje 73 klatki na sekundę. Niesamowite. Jeśli wejdziemy na preset wydajność, 98 klatek na sekundę. Wyniki są powalające. Na koniec zostawiłem rodzynka. Microsoft Flight Simulator. Gra, która pali karty graficzne, procesory i mózgi graczy, którzy nie mogą uzyskać 60 klatek na wypasionych maszynach. Całe szczęście Flight Simulator dostał wsparcie dla DLSS 3. Test przeprowadziłem przelatując nad Nowym Jorkiem do Statuły Wolności. Detale były ustawione na ultra, rozdzielczość 2160p, słowem masakracja dla komputera. Jak widać, nawet przy wsparciu DLSS 2 wyniki nie zachwycają i niezależnie od presetu są dziwnie do siebie podobne. Ponownie odpowiedź leży w wąskim gardle na CPU. Zwróćcie uwagę na utylizację karty, jak i temperatury. Gdyby utylizacja dobiła do 97-99%, myślę, że uzyskałbym wyniki ponad 60 klatek na sekundę spokojnie, ale grę blokuje moc procesora, więc więcej niż 55 klatek nie będzie i koniec. I ponownie z pomocą przychodzi DLSS 3, który w zasadzie w każdym teście
dubluje klatki. Niestety z powodu goniącego terminu sprawdziłem tylko 2 presety na DLSS 3. Jakość, gdzie uzyskałem 112 klatek na sekundę i ultrawydajność, gdzie nawet miałem mniej, bo 110 klatek na sekundę. Niestety ponownie DLSS 3 blokuje CPU. Tym razem utylizacja spadła do jeszcze niższych wartości. Aby uzyskać lepszy klatkarz, trzeba wyposażyć się w potężniejszy procesor. Powrócimy jeszcze do Flight Simulatora w innych testach. Na koniec zerknijmy jeszcze kodery AV1, ich wydajność i przede wszystkim jakość generowanego obrazu. Karta posiada 2 kodery sprzętowe AV1, które umożliwią streamowanie w 2160p nawet w 120 klatkach na sekundę. Standardowy kodek H264 już nie był na tyle wydajny, aby dać odpowiednią jakość obrazu, no i oczywiście ilość klatek na sekundę. Do testów wybrałem Tekkena 7 z kilku powodów. Gra jest szybka, posiada dużo kontrastów. Wybrałem lokację, na której pada deszcz, a podłoże składa się z siatki. Większość walk w 1080p oglądanych na YouTubie wygląda bardzo źle, dlatego dobór gry był dla mnie w miarę oczywisty. Na początek jakość streamowania ustawiona na bitrate 8 megabitów w rozdzielczości 2160p i 60 klatek na sekundę. Myślę, że porównanie mówi tutaj samo za siebie. Podwyższenie bitrate'u do 18 megabitów zwiększyło jakość na H264, ale też i sporo zwiększyło jakość na AV1, które i tak wygląda lepiej. 18 megabitów to maksymalny bitrate, w którym YouTube pozwala wrzucać pliki w 1080p w 60 klatkach na sekundę. Kodek AV1 jest już dostępny w pakiecie Adobe poprzez wykorzystanie darmowego kodeka third party Vocoder, którego przy okazji na co dzień używam i polecam. Wszystkie filmy, które oglądacie, są kodowane przez Voka i od teraz będzie to kodowane AV1. Nawet film, który oglądacie, został już wyrenderowany przy użyciu kodeka AV1. Po zakończeniu testów mogę powiedzieć tylko, że jest moc. Na pewno gry, które dostaną wsparcie DLSS 3 uzyskają potężny boost klatek na sekundę. Jest w tym też niebezpieczeństwo, o którym wspomniałem przy okazji Destroy All Humans. Deweloperom może nie chcieć się optymalizować gier, bo Nvidia i tak wszystko załatwi. I to jest problem. Niemniej, Nvidii udała się rzecz wręcz niesamowita. Po pierwsze, zużycie prądu spadło względem wcześniejszych generacji. Spadły też temperatury. Ani razu nie widziałem jej wyższej niż 65 stopni Celsjusza. Co za tym idzie, karta charakteryzuje się wysoką kulturą pracy. 4080 jest niezwykle cicha w porównaniu z 3080, która przypominała pod obciążeniem startujący odrzutowiec. Ale najważniejsze, udało się uzyskać większą wydajność i obejść, no cóż, do pewnego stopnia wąskie gardło na CPU. Zwróćcie uwagę, że na gorszych CPU niż ten, który miałem na platformie testowej, będzie większy problem, dlatego DLSS 3 wydaje się świetnym pomysłem, bo obchodzi on to wąskie gardło i daje spory wzrost klatek na sekundę. Patrząc na moc obliczeniową GPU, ta zdaje się potwierdzać to, co mówił Jensen Huang, że dobijamy do kresu możliwości czystej mocy rasteryzacji GPU. Przypominam, że karta jest wykonana w technologii 4 nanometry i przyszłość tkwi w sztucznej inteligencji. Na koniec pytanie, czy widać, że klatka jest generowana przez AI? Nie. Przyznam, że oglądałem nagrane filmy klatka po klatce i ciężko określić, która była generowana przez sztuczną inteligencję. Bardziej widoczne wydają się klatki na presecie ultrawydajność, ale tam dochodzi jeszcze spore skalowanie, więc każda wygląda podobnie. Nvidia poszła w zupełnie nową stronę, jeśli chodzi o generowanie obrazu. Zamiast walczyć z czystą mocą karty, zwiększając jej zapotrzebowanie na prąd, zwiększając jej temperatury, obeszła to w elegancki sposób, tworząc kartę cichą, energooszczędną, wydajną i nie wydzielającą zbyt wiele ciepła. Model testowany w tym filmie to model referencyjny. Firmy produkujące własne konstrukcje mogą stworzyć je głośniejsze lub nawet jeszcze większe, ale też pewnie miejscami nawet szybsze niż Founders Edition. Niemniej uważam, że Nvidia wybrała dobrą drogę, jeśli chodzi o przyszłość GPU i jasne, można powiedzieć, że to tylko sztuczki. Tak, to sztuczki, ale sztuczki, które się sprawdzają i wykonują podstawowe zadanie, na którym nam graczom najbardziej zależy. Zwiększają płynność gier. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite.pl. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz recenzję karty zeszłej generacji.